Ministériu Saúde lansa kampaña nasionál imunizasaun integradu ba aldeia Laloran, suku Bairru Pité. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José Magno, afirma, programa hotu-hotu inklui programa integradu ba saúde, hala'o faze por faze, maibé tenke integradu bainhira tun ba suku no aldeia sira. Programa ida-ne'e la'ós implementa de'it iha kapitál Dili, maibé iha territóriu Timor laran tomak. Portantu, médiku espesialista sira presiza marka prezensa to'o iha nivel suku, espesialmente iha área remota, nune'e bele fó atendimentu di'ak liután ba populasaun sira. Lansamentu ida ohin iha aldeia Laloran. Aldeia Laloran, suku Bairru Pité. Ne'e kona-ba programa atividade ne'ebé maka hola parte mós iha programa integradu da saúde. Ne'ebé programa hotu-hotu ne'e ita hakarak labele hala'o fragmentáriu, ita hala'o ninia, entaun ita hakarak tenke integradu, tun ba iha suku, tun ba iha aldeia, suku sira, integradu hanesan ne'e. Ita hanoin dehan katak se ita iha rekursu natoon, bele ba médiku espesialista sira to'o iha kraik. Ida-ne'e la'ós akontese de'it iha Dili laran, maibé ohin ne'e atividade ne'e hala'o iha Timor laran tomak. Kada munisípiu sira hala'o ida-ne'e. Ita espera katak ho prezensa médiku espesialista sira-nian, ita lori to'o iha nivel sira iha kraik liu, espesialmente iha áreas remotas sira. Entaun bele fó atensaun di'ak liu ba ita-nia populasaun sira, ba maioria ita-nia populasaun sira hela iha áreas remotas, iha aldeia no suku sira. Ne'ebé governu mós, governu, nonu governu konstitusionál mós fó hela prioridade ba programa ne'e para atu bele hala'o. Agora, iha oportunidade ohin ne'e, ita hetan mós apoiu husi médiku espesialista sira husi Singapura. Depois ita hetan mós apoiu husi konfisoens relijiozas sira, espesialmente ita-nia husi relijiaun protestante, karik relijiaun sira seluk mós apoia mós iha atividade ne'e. Entaun, ho konfisoens relijiozas sira-nia reprezentante sira apoia, espera katak programa integradu saúde, saúde ne'e bele la'o di'ak liután. Agora, ita la'ós dehan ho atividade ohin buat hotu-hotu ne'e, ita bele muda kedas. Ne'e presiza. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.